Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, selamat datang kembali di channel Abian, channel yang membagikan pengetahuan tentang semut rangrang. -rang. Pada video yang kami unggah beberapa waktu yang lalu, kami telah membagikan cara untuk mengkarantina dan mengawinkan calon ratu semut rangrang -Rang dengan metode menggunakan toples dan menggunakan tanaman kami pun juga sudah membagikan cara untuk memindahkan ratu semut rang-rang muda hasil dari karantina untuk dikembangbiakkan di dalam rak budidaya. Di video kali ini, kami ingin membagikan testimonial dari salah satu pelanggan kami yang sudah bergabung di channel ini yang berasal dari Kabupaten Majalengka, Jawa Barat. Dalam video yang dikirimkan kepada kami, Beliau menunjukkan keberhasilannya dalam mengkarantina dan mengawinkan calon ratu semut rang-rang menjadi ratu semut rang-rang muda. Kami berharap video dari pelanggan kami ini dapat memberikan inspirasi dan motivasi bagi peternak pemula dan penghobi semut rang-rang. Beliau ini berhasil melakukan karantina dan mengawinkan calon ratu semut rangrang dengan menggunakan metode media tanaman yang kami bagikan beberapa waktu lalu dalam tutorial di channel ini. Keberhasilan dalam memelihara calon ratu semut rangrang hingga menjadi ratu muda dan sudah mampu bertelur ini beliau lakukan dengan mudah. Padahal, bagi kebanyakan peternak semut rangrang pemula, untuk bisa berhasil mengkarantina dan mengawinkan calon ratu semut rangrang ini termasuk hal yang sulit. Bahkan, sebagian peternak mengatakan bahwa untuk bisa melakukan karantina dan mengawinkan calon ratu semut rangrang agar berhasil menjadi ratu semut rangrang ini lebih sulit jika dibandingkan dengan berternak semut rangrang yang dimulai dengan menggunakan elemen koloni lengkap Ada juga peternak yang mengatakan bahwa mengkarantina dan mengawinkan calon ratu semut rangrang -rang ini adalah hal yang sia-sia dan hanya membuang-buang waktu saja namun faktanya pelanggan channel kami ini telah berhasil melakukannya dengan mudah walaupun beliau ini peternak semut rangrang pemula dari testimoni ini membuktikan bahwa tutorial yang kami berikan bukan hanya sekedar teori, namun metode yang sudah teruji dan dapat dipraktekkan dengan mudah oleh siapapun, bahkan oleh peternak semut rangrang pemula. Bagi Anda yang ingin juga bergabung di channel ini dan bisa mendapatkan keuntungan berupa bimbingan atau pendampingan dalam berternak semut rangrang yang lebih intensif serta beberapa keuntungan lainnya, bisa Anda klik tombol subscribe, kemudian Anda klik tombol gabung di channel ini. Melalui pengalaman kami selama berternak semut rangrang sejak tahun 2013, kami akan membagikan pengetahuan yang kami miliki untuk Anda. Mengkarantina calon ratu semut rangrang dengan media tanaman memang sangatlah efektif untuk mendapatkan ratu baru yang sehat dan produktif. Jika dibandingkan dengan ratu yang diambil dari alam liar, ratu hasil karantina memiliki kualitas yang jauh lebih baik karena tidak perlu beradaptasi dengan lingkungan dan pakan yang baru. Mereka tentu sudah terbiasa dengan lingkungan dan makanan yang kita sediakan. Sedangkan ratu yang diambil dari alam liar akan mengalami masa adaptasi selama kurang lebih empat bulan. Dalam beberapa kasus, ratu yang diambil dari alam liar dan kurang bisa beradaptasi dengan lingkungan baru atau makanan yang baru dapat mengakibatkan ratu berhenti bertelur atau bahkan mati. Hal ini tentunya akan berujung pada kegagalan dalam berternak semut rangrang. Baiklah, kita cermati video yang dikirimkan oleh salah satu pelanggan kami ini. Kita lihat di sini terdapat telur-telur yang dihasilkan oleh salah satu ratu muda hasil karantina. Terlihat sang Ratu Muda seperti sedang mengerami telurnya. Beberapa Ratu Muda ini memang akan cenderung berkumpul demi keamanan mereka, karena di alam liar akan ada banyak sekali predator yang bisa memangsa mereka kapan saja. Dengan cara berkumpul seperti ini, mereka ibarat telah menggalang kekuatan. Dengan bersatunya beberapa ratu muda, hal ini dilakukan karena ratu muda menyadari bahwa mereka lemah dalam pertahanan dari serangan predator. Ratu muda yang telah berhasil bertelur seperti ini sebaiknya segera dipindahkan ke dalam rak budidaya agar segera bisa berkembang biak jika peternak menginginkan berternak semut rangrang dengan metode rak dan sarang toples. Untuk mempercepat terbentuknya koloni baru, bisa ditambahkan atau diadopsikan dengan larva kroto dari koloni yang lain. Inilah bukti bahwa apa yang kami bagikan di sini bukan hanya sekedar konten, karena semua yang kami bagikan adalah berdasarkan pengalaman kami serta pengalaman peternak semut rangrang yang lain. Dan sekali lagi, kami berharap dari video ini dapat memberikan inspirasi dan motivasi bagi peternak semut rangrang pemula dan penghobi semut rangrang. Kesimpulan dari video ini adalah untuk bisa menjadikan calon ratu semut rangrang -Rang berhasil menjadi ratu dalam karantina bukanlah hal yang mustahil. Ratu semut rangrang -Rang hasil dari karantina mempunyai kualitas lebih baik jika dibandingkan dengan ratu yang diambil dari alam liar. Dengan metode karantina calon Ratu Semut Rangrang yang terbukti efektif ini, kami berharap dapat membantu meningkatkan kemampuan para penggemar dan juga peternak semut rangrang untuk bisa memelihara koloni semut rangrang yang produktif sehingga bisa berhasil memanen krotonya sesuai dengan yang diharapkan. Tutorial yang kami bagikan di channel ini terbukti bisa dipraktekkan oleh siapa saja termasuk peternak semut rangrang pemula. Terima kasih sudah menonton. Jangan lupa untuk subscribe dan menekan tombol like. Mohon maaf bila ada kesalahan. Semoga bermanfaat dan jika ada pertanyaan silakan tuliskan di kolom komentar. Cukup sekian video kali ini dan nantikan video menarik selanjutnya dari kami. Tetap semangat Pantang menyerah. Wassalamualaikum warahmatullah wabarakatuh.